Ub, peb laim pem sab pos tsua peb sab lus. Ua yaj poom hov no ib. Peb tus hlob Thoj Pwm Yej mas paub pob tsuas. Hnub no peb tuaj no peb tuaj ua fis xwb, peb tsis tuaj ua tsi, tuaj ua fis ua si lom zem ua si tej xwb. Nyob nam nyob txwb nyob hov no ib thooj kas lawm. Cov me tub me nyuam peb tuaj ua fis tuaj ua si tuaj ua ke lom zem xwb. Peb tuaj ua mus fis Thoj Pwm Yej no. Tej no nawb. Tej niam tej txiv puas tsuaj nej no. Xav cas nawb. Ub, lub pob tsuas yog poom pem sab peb ua has tas nws yog poom pem sab lub sab ntseg ntseg no lauj. Ub, pob tsuas sab heev, pob tsuas no na. Yog ua si nyob, hlob nyob no. Tam no peb cov phom nyuaj phom zam no siv li siv phom tiag. Ua. Ub, tab tom peb cov ub pem qhov ho no, tab tom peb laiv na. Nyob ruaj nib tsuab, tiab nws ze ruaj nib tsuab no tsis pawv. Lub sim no peb pleeb, pleeb tshaaj no. Pleeb tshaaj. Tuaj kis lawm. Mus hlub ncaim niag pleeb mus du zog na los mem mus nqa hlub ncaim no. Ab pleeb, pleeb uas yog tas yog poob pob tsuas niam to lawm no na. Tus yawg hlob no yog tus yawg hlob siv lub tswv yim uas poob pob tsuas. Tes tes tiag thiab os. Li kib tes thiab os. Ub, peb tsoom npim, sib diam pas txhawb txhawb nqa pem tus Thoj Pwm Yej no na. Kuv mas kuv yog Vam Kais os, tuam leej kuab tus txiv os kuv na. Ub, yog xyoo lawm tsis muaj kav xyoo cas. Sib tham pem. Ib ob peb. Thaub Fwm Yej.